ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Di babae nga aswang. Tampok itangal daw iti pannakigas ang gasa ti Mortal Hero. Dito'y drama ana paulwan. Alipugpog! Adda bakit ang masabat ko? Agdamagak man, no nakita na niya apong ko abubod. Ina, adda ka din nakita yu alakay? Ni apong bubod? Ha, awan mo't baro. Papanan nyo, ina. Apay ngagmay-may sa kayo amagmag na. Di kay ka di agbutang iti aswang? Saanen takunada mo't nga awanan ti aswang dito'y lugar tayaw. Nga intayab ka no ti alipugpog dagiti aswang. Ket napandain tin nag-ijay bulkan. Wen ina, pudno dayta. Ngam di tayo agsigsigurado. Nga amin nga aswang ket naparmeken. Ha, Wen no, may sakamot nga aswang, ina. anya? Ay, sobra ka mag... Apay, agrup-rupa ak ayang aswang. Si kakit di amangan no may saka nga aswang. Anya? Nasair ka ka di timbagak, ina. Sorry Sa anak nga aswang. Wen, amok. Kunkunak laang met. Sa dino ka diti pagturungan nyo, ina. Tagkuyog tayo laangan. Ta sa pulak man ni apong ko abubod. Taapay nga awan metten. Agawid akon. Alangarudan. Agkuyog tan. Sumurotak iti papanan nyo. Dito'y ka diti balay ti apo ko yo, ina. Wag. Apay ka di atalangkyaw ka atalangkyaw, baro. Kwa, amangan nga mino at dalang dita ni apong bubod. Ha, Amangan no at dalang dita igid amagmag na. agkabaw samot nga minin day tanga apong mo. Ay, saan pa, ina? Mala, umay kan barok. Umunag ta di ta balay may iti apo. Sige, agtsaa kayo pay. Kan mangan kayo dita kinalik akamuti dita likodan ti balay. Kalingling ta. Masikog kagayam. Anya tinagan mo? Siyak ni Delia. Sakmet Nicolas. Ay, nakalidliday baro. Gaputa may sa biktima ti aswang ti asawa na. Ha? Apukok ti asawa ni Delia. May samot anakilablaban idi iti aswang. Daksang gasat. Kaputa may sa anabiktima. Sapay masikog ni Delia. Kastagayam? Isumat lagayam ang nakalidliday ka, Delia? Wen kulas. Talaga analidayak. Kaya't ko abalsan ti aswang anang patay iti asawak. Ngamawan mo't gaway ko. Samaysa, naparmak ka no ti alipugpog dagiti aswang. Kastamot tinadamag ko. Pudno dayta. Ngamnaskan mo't nga agan-anad tayo latta. Kulas baraw. Sa dinong araw ti pagnanaudam ita. Awan ti masnop, ina. Gaputa sapulak ni apong ko. No kayat mo, dito'y kan balay. Tapno adda kadwa mikin ni Delia. Ay, pagyamanak unay, ina. Awagan nak iti ina ligmaya. Agyamanak, ina ligmaya. Gaputa pagdagusandak dito'y balayo. Ha? Adda masabat ko na pinta sa balasang.
Nagpudaw pa eh. Sa dino ti papanam. Ah, kwa, adda sa pulok a tao. Ha? Perperengenak. Ha? Baliktad ti alin tataok kadagiti mata na. Nih, apay nga yakas jay? Miss! Miss! Mabit lang! Ha? Ayan nan ngay. Diyakon na si putan, tinagturungan na. Anya, kasta tinakitam iti mata ti balasang anasabat mo, kulas? Wen, inaligmaya. Kaya't naasawan. Aswang di nasabat mo. Anya? Diyan nagpintas a balasang? Aswang? No kano perngem ti mata ti kasarsaritam. Ket baliktad ti makitam nga alin tataom kadagiti matana. At ti ulom ket akim baba. Aswang kano dayjay a kasarsaritam. Ha? Wen, kasta ti kunada. Kaya't naasawan. Aswang dayjay a balasang? Sapay nagpintas. Di ka paalilaw iti kinapintas tinasabat mo a babae, kulas. Sigurado, aswang dayjay. No kasta, adda pay aswang anat da dito'y lugaryo a bulkan? Dito yakpay lang. Urayak a makaturog dagiti amin at tao. Sakbay nga agibalasak. Pinatay da amin a kakadwak nga aswang. Iso asyak laeng tinatda. Agibalasak. Madanhaganak, ngamin, nagtaguob iti dagiti aso. Inton kabigatan na, adda maiwalang abangkay a biktima ti aswang. Kasta ka di? Wen baro, ket ita, agtaguom manen dagiti aso. Sigurado, adda manen maiwalang abangkay. Kasta? Sapay masikugak. Kat kaduan abik biktimaan dagiti aswang, kat dagiti masikog. Sige, dito'y kayo laang unag, tarumwarak. Anya ti aramidem di tarwar. Agbantayak, ina. Agtaguublat ta dagiti aso. Ti palsuot ko, isaganak. Dat laga palsuot. Agbalin ka na tadem makampilan. At dayta, kampilan ng tigam ko. Iti ka nito nga daswang ngo masidag. Aramatek. Kanibusana ng ti aswang no bilang. Ni Daryo da ito'y biktima. Sigurado agapuanan taswang da ito. Wen, basta kasta ti pan nakatay na. Gapuanan ti aswang da ita. No kasta. Pudno nga dapay aswang anat da. Kat jay babaya na sabat ko ide. Kasano da ito yan, kakadwa? At dapay gayam aswang dito lugar tayo. Kunak no napaksyat da amin ay. Wen nga rod. Ayan nga mintay tawa ng paksyat ka dagiti aswang. Adda ka no bilag na dahi kaya tao. Pimanaw siguro na. Tateam muna, kat napaksyat na amin ng dagiti aswang. Ngam di namot amo, nga dapay gayam nagbate. Nga iso itamanin timang bikbiktima. Kakadwa, nasken nga ganad tayo na imbag. Nasken nga dalat tayo tayo akalasag. Kan armas tayo. Tapno saan tayo basta mabiktima ti aswang. Uy, kasta daramitan tayo. Manmano dagiti tao ita.
Nakapupok damanin ka dagiti babalay da. Uray dagiti lalaki. Mabuteng da basta rumarlatan. Ha? Adda masabat ko a babae. Ha? Sakti kitaan na. Asan ati dalan na? Ha? Tay babaya na sabat ko idi da ito ya. Sa nabale. Darmas ko. Tikampilan ko. Ha? Limabas latan. Mabit lang! Mabit lang! Abay, Ha? Adda pangil na. sika ti sumaruno a biktima Di ka baligi. Kampilan Kukuha ko. ka itan. Di nakmapaksyat. Ibalas ko dagiti pan nakatay dagiti kakadwak. Siyak lang tinadda ka dagiti aswang. Isabalsan kayo amin. Umaykap! Di ka makalisi itaw. Di maruban. Alipugbog! Dayjay, impisukan ti alipugpog iti bulkan jay babae nga aswang. Awan mat nga taitan tinatdapay nga aswang. Ngam sa anak pa'y apumanaw ditoy. Nasken ngag sigurado akbay. Sakbay apumanawak. Pankak anaimbag, no addapay aswang ditoy. Takaasimat dagiti agindag. O nya, kumusta ka purukan? Adda ka di madlaw yo dito lugar tayo? Awanan kabsat. Awan matten tinay walwalang abangkay ditoy. Kaya't naasawan. Awan nga tanta aswang. Wan! Awanan ti aswang! Ngamnasken nga ganad kayo latta. Wen, agannad tayo latta. Katsapay ko ma, taawanan aswang dito'y lugar tayo. Tapno awanan ti pagbutbut ngan tayo. Basta ganad tayo latta kakabsat. Tanya ti ammo tayo. Amangan wad dalang di tasidag ngagpalpaliw ti aswang. Manoon arabi nga awanan ti agtagtaguog. Kayat na nga taasawan nga awanan ti aswang. Sapay kumaata awanan. Awanan, Delia. Awanan ti rumba nga pagdanagam. Gaputan na paksat kundi aswang. Kasano ang masiguradong dayta, Barok? Naparmak ko, Nina. Kinapudno na. Saktay ng parmak idi kadagiti aswang. Anya, kasta ka day, Barok. Wan ina. Ketap na may katan ti panagdandanag yo. Aklo naklangan ti amin. Siyak ni Prinsipe Agilos. Ti Prinsipe dagiti angin. Ti tumultulong ka dagiti agkasapulan ni titulong ko. May saka a prinsipe? Wendelia, Aya, no kasta. Si katay alipugpog, anang itayab ka dagiti aswang, anang itinag kadakwada ijay bulkan. wan ina. Wan, mamati akan ka, Barok. Si kagayam jay alipugpog. No kasta, agyaman kanikan ka. Naparmag mo dagiti aswang. Kat ita, awanan ti pagbutbut ngan mi. Nupay kasta. Awan kas iti aganad. Ngam ibagak kada kayo. Naparmak kon ti babae nga aswang. Iso dayjay tay nasabat ko idi. Abaliktad ti alintataok kadagiti matana. Ay kulakon kat, Barok. Aswang nga raw, jay nasabat mo iday abalasang. Wan ina. Ngam naparmak kon.
Ay, natal ti purok tayo. So, awanan ti pagbudbudan tayo. Wan kakabsat! Ay, Awanan ti aswang dito lugar tayo. Gaputa pinarmak dayto iti superhero tayo. kanya ka na. Superhero? Sino na ita? Addapan na kabalin na? Huwag pa isa. Awanan ti rumbang pagbutngan nyo. Tawanan ti aswang. Kat sapay na kuma. Tamapadan ti talna iti puso yo. Makapagtrabaho kayo na naimbag para iti pamilyayo. Agyaman kami kun ka. Agyaman kami. Agyaman kami kun ka, kabsat. Sapay kuma. Tamay katan tibutang kada kayo. Agbyag kayo na natal na. Ay, word kabsat, agyaman kami. Uray dagiti pulis. Saan da maparmag dagiti aswang? Ta siguro, kaaduan mat kadakwada ket mabuteng da. Ay, agpaiso tayo ta. Urno da ita. Awan ti makaiturod nga umay dito'y lugar may. Iso ada kami latan at taga dito, iti lumaban kadagiti aswang, babaan kadagiti badang may. Nukas na nga adamang biktima kada kami. Ngem tirigat na, masirib damot. Iso nga adalata mabiktima kada kami. Kastagayam nana. Ti kayat dagiti aswang ket iso dati agturay dito'y purok may. Kastatin ako na ti babae anapatay ko nga aswang. Nabagsul ko ti aswang, babaan tinatadam abuneng ko. Dayawag ti kinaturod mo, nana. Kat ita, awanan ti pagbutngan may. Gaputan na parmagda aminan. Kat no adaman nat dapay nga aswang, nalabi eta basit dalaangan. Di kayag danag. Tas sumarong karak tumanen dito'y lugar yo. Agdiritsukan tulaangan ijay balay mekin ni Delia. Nubilang taumay kayo kulas paro. Wen ina. Ngamsakbay apo manawak. Sa pulak pa'y ni apong kuwabubod. Sa dino nga tatipang sa pulak kinapong kuwabubod. Inaligmaya. Ay, unay daytan nga apong mo. Tadi na amaw ti turturungan na. Kalata nagpukaw, ina. No kasano ti panagpukaw na. Idinalpas na pinanak idiniligaya. Nagpukaw matan iti kabigatan na. Ha? Niligaya? Tahi agmay-may sa amasikaw. Apinanawan ti asawa na. Wen ina. Ay, kunak numay sa niligaya abiniktima ti aswang. Gaputa dya kun makikita. Nakapupuklatan iti balay na. Gaputa mabutang arumwar. Ah, kastagayam. Idinaganak. Pinaanak ni apong kuabubod. Ngam nagpukaw matan iti kabigatan na. No kasta, napanan na nga rudan ngay. Amangan mo at no biniktima ti aswang. Ha? Ay, saan kumamat ah? Ipang sapulan tangay kan kuhana. Padasan tati mapanidye balay daligaya, ina. Barang at daidjay. Ay, sige, paro. Ha? Sino day jay? Ni apong kuabubod. Agdan ni apong. Isudaytan ina. Ay, agyaman na. Kunak no jakon masapulan pay. Itan gagayem tinaggibusan ti sabali manen nga istorya. Anay tampok itang aldaw iti pannakigas ang gasat ti Mortalahiro. Dito'y drama anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kanitimat direksyon, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Alipong